So, dyma ni yn y parc, fel bob diwrnod wythnos yma, cael cinio fel picnic. Lot o hoel ydi o. Dyna madam, eistedd ar y cadar mawr. Reit te, da ni'n neud Somalia. Be di enw o? Ti'n tynnu llun, ie? Na. Ti'n neud cliw, ie? Reit, beth wyt ti'n neud? Neud eto? Wyt ti'n golchi llestri? Na. Wyt ti'n neud cacen i fi? Ie. Yay! Reit, beth os ti'n ffilmio dad? Neud cliwiau. Reit. Dwi'n mynd fel hwn. Dros. Be di hwnna? Ydy. Smwfio. Da iawn, Edis! A dwi'n ffilmio ti. Reit, beth ti'n neud? Wyt ti'n bod yn swil? Na. Beth wyt ti'n neud? Dawnsio stryd? Amwybyddu fi? Ie. Un da. Reit, dad nesa. Ti'n ffilmio fi? Yn ti'n cafel? Reit, beth dwi'n neud? Neud llyfrau. Neud llyfrau, ysgrifennu, ie? Ie. Da iawn. Un nesa. Beth am wneud yr un am y coeden a blodi dyfu? Reit, iawn. Beth ti'n neud rwan? O, dwi'n gwybod hwnna. Ti'n lawr yn y bae. Ti'n yn y pwll nofio a ti'n mynd nofio. Na. Na? Chi'n... Beth wyt ti'n neud? Mynd i'r traeth. Ti'n mynd i'r traeth? Fel ti'n nofio yn y môr, ie? Ie, ac wneud adeiladu castell tywydd. O, ti'n adeiladu castell tywydd, iawn. Ac nofio yn y môr. O, da iawn. Reit, ded helo mam, a helo nain, a helo cat. Helo cat, helo nain, helo mam. A swsys, wrth i sws. Mwah, neis. Dweud ta-ta. Ta-ta. Amser bwyd, ie? Ie. Oedd mae'n amser cacen mawr? Oes. Neu mwy o tost? Cacen mawr. Gyda lot o tipyn bach bach, ie?